Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu hatru, unu ndo wakati kawaida rikomoleshiani ye taarifa habari. Hawaswili hunu masiwani rais wahe daula Azali Assoumani baanda yarenga funvu iho Genève, harumwa ye sherehe ya 30 yahe shikao shahe djamu ya madaula shishuhulihanao neze biashara, CNUCED. Rais halahikiwa hama kawaida rangu ndaiho shiwandzani sha ndege sha Hahaya ni madhwamana wahe ntsi na na hifadhwi ya twaifa. Uhusu uwasi wahe majumba ya msomo sita indjiao harumwa ye barnamaji Bundu la Malezi, ye likoli ya Mvuni raha kaidjahisa hazi na umuhula waka wakaziwa upviri. Ngiyo wajibu ye wizara yaho msomo inike shirika djindrwadjina liendeleze hazi ili ziendelee ndro. Docteur Takidine Yusuf, waziri waho msomo, nguriniko windji wa maelezo. Ha usikitifu, ye likoli ya Mvuni, ye entreprise iko mbadi ya pvole hazi yefanye, yalo, sho wapara problème, au kawadji organiser, be sababu nani hazi zo kawazifanya harumwa wakati ko mbadi wa lazimwani, na haye shikomori, wadja, wapvola délai ya handra, yisa, yapvola ya pvili, yisa, na wanyawe, mana wakopvola ta wanyawe ka zi likoli made zo mbili hunu wadja onani zabaki ya Mvuni na ya Vuvuni na ya kule, wadja pvola mwa délai, pvapvo bo wa respecter, wanyawe wa respecter. Par contre, wo kawa respecter délai iyo, pvapvo hau wakati unu, rika obligé ripvelehe madhwamana wa i programme Bundu la Malezi, wandre wa constater hazi namna iko mbadi zafanyishiha, ile wa recenser, wadjuwe wa mlipve u entrepreneur ziko mbadi azifanya, ne rangalia entreprise yangina wa continuer ze hazi. Donc, pvapvo, i hazi, iyo ntrongo mbari hadisi rangu wakati wapvira mbali swafi swafi amba, wamini siasa mbe ze hazi zifanyishiha, be ne mojo parents para mba zi ntrongo kazafanyishiha ta bo ka délégation ya kontsaha swafi hunu, pvapvo tsika obligé nende sur place, nende na waone, ne nuone ne hazi uyo, wadjuwa namna iko mbadi yafanyishiha ta upara wakati unu. Zo kweli, ha usikitifu, hazi zo kazahisa, pvapvo ritia shime wadja onani na madhwamana wa i projet, ikomba warikana wao pvapvo wadja onani, ile wasahilisha entreprise, ya lazima ni wandre warenge ze hazi zifanyishihe, ile wana wasome harumwa ze conditions zastahiki uri ndo wana wabaki wadja onani shao. Pvapvo risimia Mungu mba harina muda mshashi entreprise, indise ze hazi zao za hu continuer ze hazi zo shao. Sijua mba rais we daula anaye barnamaji kwamba lazima na arengeledze msomo wa Komori. Mana i émergence, iyo kweli zimba wapia, yo nde i ankiba yentsi, be lazima nike mba ndo msomo. Risijua msomo namna iko mbadi waka, mba enseignement général, leo rais we daula a diversifier, ati yantsaha, ri diversifier msomo watru, yo nde mana ulo msomo, ndrongoo ma formation technique et professionnelle wajau, i msomo ikomba usiruhusu wakati mwana asomao, ba akena hazi za huzifanya. Ndo wakati ule kama asomo, wale waja onani, be afikiri na ntrongo za huzitia ndziani, wakati kwamba amaliza aja onani. Be umoni mwe zi projet zinu wajau, zimsande kwamba ndo i sirikali autojulo wanani waja onani, mwana hisoma, be neka amonter projet heka mwa waja onani, apare na msanda wa mali kwamba lazima ni umsaidie. Donc, pvapvo lazima ni izi conditions zo msomo zirengelee, ile shindero waswili harina émergence yo waja onani. Donc, pvapvo izi hazi zini kwamba ndezitulwa ndziani. Lazima nde hwashirishe ze entreprise waja onani, amba ini mengoni mwa ntrongo kwamba zi, se, nde sambeli ya ankiba yatru waja onani. Mana une fois kwamba zi hazi zitulwa ndziani, entreprise za shikomori zipara, izi marché zifanya hazi, pvapvo wasirenga na wana shikomori wafanya hazi waja onani, pvapvo ankiba isenda mbeli waja onani. Hubaki harumwa omsomo, bourse 20 za Imarat ngazikusudiwao wanazioni wa Komori na wanazioni wahutadjiwao ndo walo na ntsini mwa maha 20, walo na bac scientifique ha moyenne utsiyo ntsini mwa nukta 12. Ngepvasa wadjau wakena uwezo wahe lugha ya Shingereza. Naridunge ha uradji maelezo yahe mudiri wahe misomo ya juu, Ali Mohamed Ali. Ze bourse izo, zo bourse dje? Bourse zi concernant wanazioni ma scientifique. Wadjoka na maha yatsu dépasser 20. Walio na moyenne ndjema, walio na mention, wadjuwao Shingereza. Donc, eka mwesheleyao, ze dossier izo rizi lancer, ya appel à candidature, pvadzima neza Kenya. Donc, wanazioni wadja wa déposer, wareria ze critères, après rika udja ri trier ze dossier, ka wena dossier yatsuka valable harumwa eze dossier Imarat, ri trier harumwa eza Kenya, ikao hata hapvaha ngaridungao ye évolution hazo raha karidja hundra réponse. Donc, wadja warambia uka au départ, ye bo urenga ndro sur concours. Nge bidiyo ri sélectionner dossier 30. Halafu wandru 30 wadjo wafanya examen, ngwadjo uretenir 20. Ikao wanazioni 20 wao ngwadjo udjo usoma zendrongo pia, harumwa ze likoli za université, ne ze likoli nkuu za Imarati, sauf médecine. Rishilizana nao, wadje au mois de juin, ikao délai ya fixewa, wadjo udja le 24 juin, edjo ka mfumoraru. Donc, ikao wadja le 24 juin, ngaridjo udja rionana nao, le mardi ne mercredi, ifanye ze examen. Ze examen zidjo ka indrini, ngazidjo kaya entretien individuel ya wanazioni, wabala mafundi wahe ze université wafikiriyo wadjo wapve wanazioni wao, wanazioni wadjo ufanya entretien individuel, halafu entso ya pvili, pvafanyihe e concours idjo ka ya anglais, na ya maths, na ya physique. Donc, o Université Comores, nguna wadja ze kheri, warikubalia, rifanyise ze test izo, hula faculté des sciences na école de santé. Amweshelezi zo kaya, harumwa ze dossier raziramasa izo, ngapvo dossier za wana wa Mwali, ngapvo Ndzuwani, ngapvo Ngazidja. Donc, apvo ngari lancer appel ya ukaya, vu uka risa ri publier e calendrier, sha ngarido rizambe o CNORTC, uka wana wao, ye semaine yahe le 24, ngaridjo recevoir mission iyo, idjo fanya ye test yahe ze examen izo. Waka warambia ukaya, e mwana Mkomori, ulo mahala, ngudjo afanya, o wakati wakandza afanya examen en ligne. Donc, apvaha examen ngedjo fanywa sur place, kena uka possible, ye mwana ya testewa en ligne, parce que ngapvo walo Dar es Salaam wa postuler, ngapvo walo Kenya wa postuler, ngapvo walo Chine wa postuler. Donc, apvo rika handza rambiyo wana wao, ukaya ketsi possible, wana wao wa testewa en ligne, parce que examen ketsi en ligne. Donc, rishilizana nao wandru wananyasi wa Imarati ukaya, raha wedjadja, ngaridjo djuwa eka ngapvo wanazioni wandzo wadje wadjandzihe, ngwadjo djuwa wadje jusqu'au 21 juin. C'est-à-dire, ngwadjo le 24, hata vendredi 21, wanazioni ngwadjo djuwa wadje. Apvo ngamlancer appel, ya uka hena mwanazioni, ulo ne ze critères nazivumbuwa pvanu. Mrinde djei, ulo na bac scientifique, ulo na au plus maha 20, kadja dépasser maha 20, uliyo na moyenne mwema. Ze mention karidja shera undra wandru wendji. Sha ye mwanazioni ya undre bac C hau D, premier groupe, uliyo na niveau ndjema ya Shingereza au niveau moyen, nadje yadjandzihe ili ye nombre djo timu, yabahatisha afanye examen iyo. Ye matsantso yaho wadi wa kolera ngayendeleyao ye makati yanu iho Ndzuwani. Ye matwabibu waka udjihundra ye djumwa inu ho jumba la dziro la Hombo ili utsantsa owakazi. Said Ali Hashim na Mutar Jamil waka hadhir. Baanda yezi madrasa za shinafsi ya wanosewa lidalao la Mtayi tarehi 13 ya juillet ya wana na uwade wa kolera unu. Djumwa ini zamu ika de harimwa libavu la Mtsamdu na wao waka wadjitekeleza de harimwa lijumba la dziro la Hombo. Zini pia de hutiliya bao wade unu uzimie hatwi harimwa lisiwa. Natsipvendza no ambe mbana wade unu wa pvapvo, laka swenge ubishi mana lo pvanu tso djo ne mbana oneswa ya hube, pvo wantru walo mana wade unu kasha usupporter usuwa. Au natsipvendza tso ambia mba, neka kusifanya made wawe, fanya mana de wasalia. wanyawe watiti na wantru muhu walo wadjo harumwa malagoni, mbaka siwazo kasifechi, basi watambisha. Wawo ikao nde warema mtwaye unu, wasiwona ha dzitso djema, na wambia wantru wasifanye ulalamishi wade unu. Ini ntrongo nzuri halisi halisi, mana wasi katraikia, rihimi rilawa kamohe ya hunu marsazo matrongo ye kweli, neka kweli ri, yandiso kamwe, unu adalo lini pare djifa dur, dur na wananyatru watiti na wananyatru watiti walo malagoni. Mana wade wa kolera contaminé, et puis ça tue. Bwana Archimède Alatadji, djula ya maraya, huwambia huka wantru wasidharau. Mana nadjana na dalao linu haudjihifadhwi wa mirabusi. Haudjihifadhwi ya uka uwade, parce que uwade tsuwono, ya uka udja haudziwe. Tsika hunu, tsika ufanya hazi, ngamfanya hazi hamwa ya Médecins Sans Frontières, hauhifadhwi maraya. Pvapvo baada nihifadhwi maraya, waka wasiwona no uwade, lazimu nidjihifadhwi nami. Pvapvo mimi tsino dalao ha intérêt yaka nidjihifadhwi, Mungu adjaanlie uwade unu usinone wala usione wanadamu wabakisha mdunga. Ndo mna ntsidzani tuhuka ina zaidi ya mezi miraru rangu wade wa kolera unu urema uharimwa lisiwa na uwo kausizia utowa roho. Zijitihadi za wizara wa iswiha kawasizia hujadidisha mfano wa ezi vaccin ikao wantru pia tsoka wajibu wanosewa dalao lini ile hujihafadhwi na uwade unu. Mvamradji wa taarifa habari zipvenu ha idjumwa yinu iho jumba la biashara UCCIA, ya uka haini bazazi hutadjiyo ya wagize ntsohole ngudjo djitekeleza iho UCCIA. Zinu baanda za lawana emezi rakani ya uka entsohole ngaidjo udjuwa wagiziwa ne mabazazi badala ya uka iwagiziwa ne le shirika la Onicor basi. Ikam Ben Said. Rangu leo, kula bahazazi atsahao awagize intsohole ya riz ordinaire, na adjikurubishe harumwa umoja wa imajumba ya mabiashara, ili auhambilwa zo ilazimishiwao azipare, ne apare ishitishihada shidjomruhusu awagize, yaani de licence. Ino anzima ijibuo zitaabu kula suku raya mkomori azionao uhusiana umtawa wa intsohole. Wasina mezi mili, mezi miraru, ripara emabahazazi, rirengeza ukaya, wo wandru waundjia harumwa eshindo shahe ntsohole, ino rambao riz ordinaire. Ridja rwaeleza ukaya, ye mhuu wahe daula harenge karari, ino ridjo amba décret, ngasina maha kamili, yahonesa kaya, ntsohole, ino rambao riz ordinaire, ngaidjo djuwa uwagiziwa ni mashirika mandrwadjina itsonde Onicor. Ripare mabahazazi, ridje rwaeleze enamnadje ya uhundra ila licence, ze shartwi yabidi wake nizo, ne ili wadjo djuwa u importer inu riz ordinaire. Rirudi, riwambie ukaya, ngapvo urgence ya ukaya, emabahazazi, wanu ya mashirika ya kinafsia, washinde wandjie ha uharaka harumwa eshindo shinu, ba ngapvo tabu yahe ntsohole inu, ba iko ngapvo wambo ngiyo, sha ike ngaronao emila hata iliyo harumwa emaluka yahusu ntsohole inu, ngaramba ukaya, ngapvo upesi yabidi rifanye no ili emaraya watsitabihe harumwa entsohole inu. Libundjilio lafanyiwa na umoja wa emajumba ya mabiashara wao na emabahazazi, uno mlango wa nyumeni ubulwao uhusiana ili suala la intsohole. Ndrongoo idjo tsongesa tsena ibei ishuke, na hika ngopvo mashindano. Eshe ikao shishuhulihanao no mtowe ze carte yo CNPA, wapara owatrangazadji ili waonesa uka ye emihashirisho ngaidjo ndjia ndziani etarehi 15 ya juin, uwaswili etarehi 31 ya juillet. Watrangazadji ngwaparwao ha windji, wende wailehe emijarada yahao ili wadje waparise eze carte de presse. Na ridunge emaelezo yahe raisi wa CNPA, Aboubacar Bwana. Na mudja pvanu na mwa mezi mili, waziri wahe matangazo, ikao nde waziri wahe ze habari za ndani, hatowa arrêté mbili, ikao, makatiba maili, ledzima nde la uhantsi she ikao shinu shahe carte de presse, katiba la pvili nde le sharia la, lazimu libali. Apvo nge leo rilalika emadhwamana waheze media zontsi pia, ili ridje waonese midjaraja lazimu mndru yake nayo ili mndru yahundre ye carte ya journaliste, ande shishahada shonesao uka we journaliste wa kweli, aka ngaromba Mungu, omsadjadja ulawe, ike na mndru ufanyao hazi ya ki journaliste, ike uwo journaliste wa kweli. Apvo nge zo ndrongoo razonesa pvanu, djoka udotsahwa, ngandzao ike ola mndru ikao ngurumiso, yaani employeur, yaoneshe, yatowe shishahada uka ngena mndru wa hazi ikao nge journaliste. E journaliste woyi nge lazimu yatowe zishahada ndraru zahe mshahara wahe. Nge lazimu tsena yaonese, yapve kopi ndraru ya zila hazi yafanyao. Eka woyi journaliste wa mandjishi, apvo nge lazimu yapvehe article ndraru yazifanya, harumwa, yaonese coupure de presse, eka woyi journaliste ufanyao za ma radio, yarere ze éléments sonores, yaani zela makaulu ikao ayatowa, eka mndru wa télévision, nge lazimu wandru waone mapicha ya hila hazi yafanyao. Nge lazimu tsena ola journaliste yatowe zila stishihada yaonesa uka woyi mndru yasoma, yaani hazi ya journaliste, hau zila stage yafanya, hau yaani hena diplôme alo nayo yonesao ukaya nge journaliste. Nga hunu CNPA, ngapvadjo kaya katiba tsena ikao mndru ngudjo dja lirenge, yaani ya lazimu yalidjaze, yaani yandzihe, yadjibu. Nge lazimu mndru yatowe ila copie yahe carte nationale yahe, carte d'identité, au yahe passeport. Nge lazimu mndru yende justice, yafanye casier judiciaire yahe. Nge lazimu, eka journaliste mdjeni, yaonese ukaya ngena titre de séjour pvanu, ne certificat de résidence. Nge lazimu tsena mafoto mayili ya identité ya hula journaliste, hautimizi hazi inu nge lazimu mndru yatowe zihwi ziraru, haukaya nga inu hazi djuka lazimu itwalilwa, inu hazi ikao ngedjoka lazimu mwisizoni, pvwatolwa carte inu ikao ngedjokaya hama nde ze carte d'identité nationale. Yaani ikao ngedjokaya valide, yaani ngedjorumishiha harumwa maha mili oshashi. Mwelimisho uhusiana ne matangazo ne mawasiliano ha ndzia za teknoloji uyendelea yaho ya djana harumwa le isiwa la Mwali. Omuhimu ndo uhashirisha wandru washe no wana djumwa omuhimu wahe matangazo ha ndzia za numérique. Utrilwa ndziani ne USAID, PNUD, ha upvwadzima ne CNPA, ikao shishuhuliana ne matangazo ya Komori. Narudunge maelezo ya Zahari ya Madji Kassim ne mapicha ya Chan na Mohamed Elamine. Takdirani wandru 30 ikao wengi waka mashababi nde warenga funvu harumwa msomo unu, ungiao harumwa nahau ya nyumeni ya teknoloji, nena namna mfanywe matangazo ha ndzia za mawandzishi. Hautilwa ndziani na PNUD ha msharikiano wa ishikao sha twaifa shuhulihanao na matangazo yaani CNPA, msomo unu utolwa ntsida na USAID. Na uwo ukawashiha nguvu harumwa namna ya jadidisha maarifa harumwa umva wa numeriki, nena inamna ya mfanyo iswarafa harumwa imatangazo. Ino namna wajau ya utsongesa iwandru washinde na imashababi washinde wapare maarifa muhimu, nena izana zijoshinda ziwaruhusu wafanye zihazi zao harumwa umva wa numérique. Inu nao ya nyumeni, ustaarabu wa nyumeni wandjia, mashababi wendji ngwaurumiyao, sha kwatsushinda uhundra zitanafu zahao, ili urengeza ye maesha yahao. So leo ngono afudhali ya utsanganya mashababi mengo miraru, wandru washe na wandru waume, wanike ze anla za utsongeza, wafundishe ze ndrongoo zinu, waziendjeze, ili wakene ustaarabu mwindji wa nyumeni ya usahilisha ze hazi zahao. Wawo ikao wapara ishabaha warenga funvu harumwa msomo unu wadjihwa na yanzima inu, na wao ngwaonesao ya uka ngwa tayari ya ushinda usomesa wawo ikao kawapara ibahati warenga funvu harumwa msomo unu. Ambushele marahaba iPNUD, wanda na uriformer, na urionesa, na urimobiliser comment utiliser les nouvelles technologies. Na mdjitamo mba na hila pvanu wakawapara ishabaha, wala wakawapara ibahati, wangia harumwa msomo washinda wasoma, amdjibo yakini amba ntsoshinda niwasensibiliser, niwamobiliser harumwa nouvelle technologie na namna imarcheo. Ni ngopvo danger nyengi ikao amba wasi rikosikure harumwa zi réseaux sociaux, ikao amba zo mdru kakozidjua, be apvasa inu ridja rieledzwa, rioneswa namna ndrongo, namna bishwa mdru adjipvinge harumwa zi réseaux sociaux. Apvasa namna amba mdru atsoshinda quand même a contrôler, adjua, asidja para mdru a pirate mdru, au amenya mdru imaesha. Nde udjua yauka, umweleho ye matrangazo, nena umfanyo zinaha za teknoloji, ngena funvu libavu muhimu harumwa ye maendeleo usoni na yankiba. Shiwandra sha msomo shinu wajau, ngeshina funvu libavu harumwa namna ya utsaha ujadidisha maarifa ye warenga funvu. He mada inu ndo rikamilisha we taarifa habari. Marahaba mendji hanyu ntsi mwastahamili mwaka pvwadzima nasi, na mbitsi masihu mema ya kheri wa mahalani mdjondra. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.